Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 12 tarík Epril 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanot nosol hótom karwai nái buli hoiyé Arumotta. Malaysiar mazé Rohingya begór ókkolore sehétor hédmot. Hindustanot asé dé Rohingyar halot, Janab Ali Joharor muzubani. Hóboror tofsil. Arkanot hom abadi musolman ókkolore nosol hótom karwai goródde nái hoi decór hifazoti mocuwara doiya U Thaung Tun ye Rengunot asé dé UN or nomainda, dec bidecor tonzim ókkol edde bidecor embasidoror nomainda ókkol 50 zon lóti házir óiye dé boirókot hoi Arumotta inkar goijjé. Yar age Daw Aung San Suu Kyi ye BBC r intarviu mazé ekbar inkar gorí U Thaung Tun ye dusra bar inkar goijjé dé. Ar ziín óiye iín forók forók maincór bútore óiye dé mamela, e halotottí farái forók óiye dé iín bon gorí felaibálla hókumote kucíc gorér buli yó hoiyé. Begór kemp tinnán bon gorér hoódde iín ó, zere ekkán ziyán Cókcu mazé asé yían Mogor, Rembriyot asé dé yían kemme musolmanor, Ekkewat asé dé yían Rohingya ókkolor dé yían sabit óiye. Malaysiar mazé Malaysiar dhaktoror dái uggwá edde Rohingya tonzim ar Malaysiar tonzim ókkole mili Rohingya begór ókkolor sehétor hédmotor intezam cúru gorí diyé. Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror tonzim Mapin edde Selima ar GRC Malaysiar morkazot Rohingya ókkolore dhaktoror dáiyor himayot loi sehétor hédmot gorá zadde yían GRC Malaysiar rehbar janab Farid Abdul Jabbare hoiyé. Aijja hom az hom 300 lóti rukire elac gorá giyé, zere yetim fuain ókkol, hamil wala ókkol edde buzurg ókkolor kisim kisim biyaramor elac goijjé. Hédmot ibá 3 háfta fán solibó buli yó hoiyé. Hindustanot sahara loi goi dé Rohingya begór ókkolor asól hakikotore janab Ali Johare zahér goijjé. Ibár muzubani óiye dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to hoddin ódde, añárar Indiattú de asé ekkán hóbor beci duraduri gorér. Te yiánor babute kessú brif gorí buzái di félla buli añáre dawat diyé de yiánor mazé añí einore cúkuriya gorír. Te ei hóbor gán de asé Indiar ekkán state Jammu and Kashmir hoiyóre ziyán asé, yiánottú cúru óiye, zeçé niki añárar 6500 lóti 7000 manúic táke, zeçé niki approx añárar 2000 lóti Rohingya family táke. Niki India ekkán beci dhoóñr dec, dec yiánor mazé de asé dhoilla bodhoilla dórmo ola manúic táke. Toi e dec yiánor mazé de asé Hindu óiye de majority. Te eçe bútottu de asé kessú Hindu ókkole de asé Rohingya ókkolore Indiar mazé refugee status diya giyé de ar shelter diya giyé de yiánore oppose goré. Rohingya issue yián de asé Indiar mazé age lóti controversial táile yó soledde bosór ibár cúruttu de asé Jammu and Kashmirottú uggwá de asé guramikká political partyr torfóttu de asé, añárar Rohingya ókkol Jammu and Kashmir mazé asé de íinore de asé baáre neela di félla buli Jammu and Kashmirottú political party be de asé demand goríyore protest goijjé. Te mamala yiánore de asé clear gorí buzí to saile de asé añárattú Indiar mazé age age soli aiccé de éilla de asé history ókkolore de asé añárattú de asé buzí fara foribó. Zeilla niki example dite saile Babri Masjid, ziyánore de asé study goille buzá za de ki, yián de asé fully intention loiyore vote bank olla buli, vote faibálla buli, vote ma ziti fálla buli kessú de asé political partyr torfóttu de asé extremely de asé, yiánore plan goríyore de asé gorá gil, ziyánor mazé de asé Babri Masjidore cóhid gorí baade ítara de asé vote faiyore de asé, yar for thamor mazé zitte. Te yián baade aró dhoilla bodhoilla de asé story ókkol asé, ziínore niki study goille de asé buzá za de India ekkán de asé éilla dec, ziyánor mazé de asé communal issue re de asé hátiyar banaiyore de asé politics kélaiye buli hoile politics or mazé de asé vote bank toiyar gorí fare. Te the same intention loiyore ei Rohingya issue yiánore de asé hátiyar banaiyore de asé Uggúa guramikká party, zibáre niki honikkáye nosiní, hílla uggúa party de asé, ehón de asé image or mazé, front page or mazé de asé aibálla kucíc gorér. Bolke ítara aigiyói. Kiyólla bóli hoilé, media hoóde íba de asé politics or uggúa dhoóñr hissá. Media ye zaríkka de, te de asé politics or mazé zite. Toi ehón India t de asé hodún extreme media ye de asé mamala yíanoré bicí footage der. Yíanolla bóli de asé Indiar sorkarottú, central or torfóttu de asé honó ekkán decision loi félla de asé, meeting gora, gorí félla bóli de asé force gora giyé. Kiyólla bóli hoilé, ziíne niki demand gorér, íin óilde Indian citizen, ar ziínoré de asé nelai di félla demand gorér, íin óilde hodún refugee, mani bidecitta gorba. Toi mamala yíanor mazé aró zur di félla de asé BJP r, mani ruling party r legal cell or uggúa member, zibá niki uggúa advocate, híba de asé public litigation uggúa file goijjé High Court or mazé. Toi yían loi gelde 4 taríkor mazé yó court date accíl, tar baade yar baade aiyédde 24 tarík, e macor 24 taríkor mazé abar court date asé. Yíanor mazé de asé ekkán decision loi félla bóli de asé court or torfóttu kucíc goríbou. Óito fare ar uggúa date dit fare. Toi mamala yían de asé aró dhoóñr óigiyoi, honnántu bóli hoilé hodún hodún media ye de asé hoilla leikké bóli hoilé, Jammu and Kashmir or issue ekkán de asé, fura India t asé de manúic íinoré beraiyóre leikké hoilla gorí bóli hoilé, India r mazé 40,000 Rohingya asé, beggúnore de asé deport gorí félla de asé, central or torfóttu meeting goijjé, éilla hoiyóre de asé hodún media ye de asé banai banai leikké de asé. Lekin mamala yían hákikotor mazé de asé Jammu and Kashmir or mazé asé de Rohingya íinoré de asé Jammu and Kashmir ottú bair gorí félla bóli de asé, éçiyar mani gura party íbaye, political party íbaye demand goijjé de. Toi yar baade central or mazé meeting boiccé de. Central or torfóttu meeting goríyoré honó ekkán de asé announcement aijjó no nela. Toi media ye zetto bicí dhoóñr gorí félaiyé, India r mazé manúic 40,000 manúic asé de beggúnoré push back goríbou, Borma mazé di feçai dibou, éilla hoiyóre leikké, yíanor mazé dhoóñr dhoóñr organization ókkol, zeilla niki Amnesty International asé, tar baade Human Rights Watch asé, hítara de asé mamala yíanoré condemn gorí aiccé, añára Rohingyar torfóttu yó de asé, India r mazé asé de iíne condemn gorí aiccé, mamala yíanoré Rohingyaré zodi Bormar mazé, éilla hálotor mazé zodi India ye zodi deport gorí félla saádde ór bóli hoilé, yían ekkán de asé bicí dhoóñr insáni hókkor mari goijjé fán óibo India ye. Yíanolla bóli dhoóñr dhoóñr buddí doiya ókkole de asé hoilla criticize gorér bóli hoilé, India ye zodi ossé endilla ekkán goijjé bóli hoilé, duniyar muúntu de asé Indiar ekkán bicí ijjot háni roibó. Kiyólla bóli hoilé, India ye global leading or mazé part loito saádde yíanolla bóli. Te étalla bóli bicí bák maincé de asé ehón tháar edde hoilla bóli hoilé, éilla ekkán de asé India ye hodom loite bicí báfibo. Kiyólla bóli hoilé, Indiar mazé de asé insáni hókkoré respect goré de endilla manúic de asé bicí asé. Te endilla ekkán zodi India ye hodom uthár bóli hoilé, hoilla óibo bóli hoilé, Indiattu de asé bicí dhoóñr dhoóñr criticism ókkol de asé mukabela gorá foribó. Kiyólla bóli hoilé, already Rohingya ókkol de asé 500or uore West Bengalor mazé de asé, ziyólor mazé asé, ziíne niki border cross goríbar cómot mazé dóra háiye, ar de asé ítarare de asé Bormar mazé deport gorí félla saár Indiar judiciary system e. India judiciary system e de asé Burmese embassy ttu honó ekkán positive response no fadde yíanolla bóli de asé manúic iínor de asé ziyólor bútore rakí diyé, ziyánolla udda de asé Indiar bútottu hodún human right organization ar tar baade de asé international organization ókkolor criticism or de asé mukabela gorá forer already. Toi zodiyo de asé añára Indiare tháar edde de asé India ye nizam mari táke Rohingyar issue yíanor mazé, lekin India ye de asé nizam mari no táke, bútore de asé bicí ham gorí zar. Kiyólla bóli hoilé politics hoóde íba de asé win-win theory kéluwa foré, noóile de asé politics hoóde íba de asé fail. Uottú no matileyó ítara de asé Rohingyalla de asé Burmese government or uore pressure féler. Kiyólla bóli hoilé dhákot de asé gór ekkán furer bóli hoilé nize de asé dorozaré de asé bon goríyoré góror bútore boói táikken hoilé de asé nizor gánot de asé furibar de asé chance bicí asé. Toi eçé de asé añára Rohingya ziín niki de asé Indiar mazé asé ítarattú mamala yíanor mazé hondilla gorón saá bóli hoilé añárar maincóttu de asé Indiar judiciary system or uore, Indiar ain kanunor uore de asé borosa raká foribó. Toi ossé zodi añárar maincór uore honó ekkán hámela aiyér bóli hoilé añárar maincóttu de asé wapes hámela no goríyoré de asé Indiar ain kanunor de asé háwala gorá foribó. Toi Jammu and Kashmiror baáre ziín niki manúic asé ítara de asé dilot de asé itminan rakí faribá de hoilla bóli hoói bóli hoilé India ye añárar manúic beggúnoré de asé Bormar mazé di feçáibar age de asé éilla ekkán ettór ekkán step loibar agottú de asé bicí bar báfibo. Insáni hókkor mariyó de éilla ekkán de asé ham goríte de asé bicí báfi zaibo. Hás gorí Rohingyar uore goríte bicí báfi zaibo de kiyólla bóli hoilé Rohingyar uore de asé international community r de bicí nozor asé. India hoóde yían de asé bicí dhoóñr dec, yíanor mazé de asé Jammu and Kashmiror éndilla de asé aró 27 cán de asé state asé. E state inor mazé cántir sáte tái falla buli kucíc gorá foribó. Kiyólla hoilé Jammu and Kashmir hoó de yián de asé ekkán beci sensitive area. Toi añárar Rohingya de asé, ziín niki baáre asé, añárar dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, ítarattú de asé India sorkaror uore de asé dabau dháli faribálla kucíc gorá foribó, kessú statement ókkol bair gorí faribálla kucíc gorá foribó. Toi fúañti fúañti yiáno apil gorá foribó de hoilla buli, ki buli hoilé, Bormar mazé de asé añárar halotoré de asé sóiyi gorí dibar mazé Indiaye de asé part lode yián añára sai, yián de asé nizor torfóttu ar de asé Indian government influence ot asé de éilla government ókkolor duara yó request ar dabau dháli farifélla buli kucíc gorá foribó. Hás hotá añárar Rohingya de asé Indiar mazé asé de ítarare ki hoitó saiyum buli hoilé, zeilla niki de asé miyula ó, héndilla de asé zor no. Nizor uore borosa rakó, ain kanunor uore borosa rakó. Rohingyar hókore udda cántire firai ani félla buli kucíc goródde ítaralla dua goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Ali Johar, Secretary, Rohingya Refugee Committee, New Delhi. Rohingya zindabad. ANIr hóbororé tawajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.